Perfekshonamentu di nos fe. Lesa pa estudio di e siman aki, Santiago unu, dos, tres, un Pedro unu, seis, shete, Filipensnan tres, 12 te 15, Santiago unu, 19 te 21, Lukas 17, sinku i seis, Lukas 12, 16 te 21. Konsiderá esakinan komo puro goso, mi rumannan, ora boso haña boso mes den diferente pruebanan, sabiendo ku e prueba di boso fe ta produsí perseveransia. Den esaki boso ta regosihá grandemente, ounke ku awor pa un tempu kòrtiku, si ta nesesario, Boso a wòrdu afligí pa medio di vários prueba, pa e prueba di boso fe ku ta mas presioso ku oro ku ta peresé, ounke ku e ta wòrdu probá dor di kandela, lo por resultá den alabansa i gloria i onor ora Hesukristu wòrdu revelá. No ku mi a alkansá esaki kaba, òf ku mi a bira perfekto kaba, ma mi ta hasi tur esfuerso pa mi por gara e loke pa kual ami tambe a wòrdu gará dor di Kristu Hesus. Rumannan, mi no ta pretendé ku mi mes a gar'é kaba, ma un kos mi ta hasi, lubidando loke ta keda atras i aspirá na loke ta dilanti. Mi ta hasi tur esfuerso pa alkansá e meta, pa haña e premio di e yamada di selestial di Dios den Kristu Hesus. P'esei, laga nos tur ku ta perfekto tin e aktitut aki, i si den kualkier kos boso tin un aktitut diferente, Dios lo revelá esei tambe na boso. Ma laga e rumannan ku ta den sirkunstansia humilde gloria den e posishon altu, i laga e hende riku gloria den su humiliashon, pasobra manera yerba ku ta floria, e lo muri bai, pasobra solo ta sali ku un bientu kayente i e ta seka e yerba, i su flor ta kai, i e bunitesa di su aparensia ta keda destruí. Asina tambe e hende riku lo marchitá den su empeñonan. Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba, pasobra una bes ku el a pasa e prueba, e lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende, ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraé i sedusí dor di e mes pashon. Anto, ora pashon konsebí, e ta tuma lus na piká, i ora piká keda kumplí, e ta produsí morto. No sea gañá, mi ruman stimá, tur bon regalo i tur don perfekto ta bin di ariba. I ta baha bini for di e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Segun Su boluntat El a hasi nos nanse dor di e Palabra di bèrdat, pa nos por ta, den un sentido, e promé frutanan entre Su kriaturanan. Komprendé esaki, mi ruman stimá. Tur hende mester ta lihé pa tende, no lihé pa papia i no lihé pa rabia, pasobra rabiamentu no ta produsí e hustisia di Dios. P'esei, pone un banda tur shushedat i tur loke ta keda di maldat, den humildat risibí e palabra ku a wòrdu plantá den boso, kual por salba boso almanan. I e apòstelnan a bisa Señor, Oumentá nos fe! Señor a bisa, Si boso tabata tin fe manera un simia di mòster, boso lo a bisa e palu di sikamor aki, Sea ranká ku reis ku tur i sea plantá den lamá, i esei lo a obedesé boso. El a konta nan un parábola, bisando, E tereno di un sierto hòmber riku tabata masha produktivo. El a kuminsá rasoná den su mes, bisando, Kiko lo mi hasi, pasobra mi no tin lugá pa warda mi kosechanan? I el a bisa, Esaki lo mi hasi, lo mi basha mi mangasinanan abou i traha otro mangasinanan mas grandi ainda, i den nan lo mi warda tur mi trigu i mi biennan. I lo mi bisa mi alma, Alma, bo tin hopi biennan montoná pa hopi aña. Tuma sosiegu, kome, bebe i fiesta. Ma Dios a bis'é, Awe nochi mes bo alma lo wòrdu eksigí for di bo, i awor ken lo bira doño di loke bo a prepará? Asina ta hende ku ta montoná tesoro pa su mes i no ta riku pa Dios. Versíkulo di memoria. Fijando nos wowo riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, kende, pa motibu di e goso poné su dilanti, a soportá e sufrimentu di krus sin hasi kaso di bèrgwensa i a sinta na man drechi di e trono di Dios. Hebreonan 12, dos. Fijando nos wowo riba Hesus i e outor i kumplidó di fe, kende, pa motibu di goso poné su dilanti, a soportá e sufrimientu di krus sin hasi kaso di bèrgwensa i a sinta na man drechi di e trono di Dios. Un dentista a splika dikon su koronanan semper sin defekto. Kontrali na algun dentista, e a bisa, Nunka mi tin problema ku e koronanan ku ta bini bèk for di laboratorio. Si mi manda pa nan un trabou perfekto, nan ta manda pa mi koronanan perfekto. E dentista aki no ta preokupá ku e resultado final. E ta enfoká riba su parti den e fase inisial di e proseso. Igualmente, komo kristiannan, nos no mester preokupá si nos karakter lo ta sufisiente bon òf no na final. Esei ta trabou di Dios. Nos parti ta pa lucha e bon lucha di fe. Un Timoteo seis, 12. Lucha e bon lucha di fe. Gara e bida eterno pa kual boso a wòrdu yamá, i bo a duna bon testimonio den presensia di hopi testigo. Teniendo nos wowonan fihá riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, Hebreonan 12, dos. Fihando nos wowo riba Hesus i e outor i kumplidó di fe, kende, pa motibu di goso poné su dilanti, a soportá e sufrimientu di krus sin hasi kaso di bèrgwensa i a sinta na man drechi di e trono di Dios. Tal fe den Kristu ta kapasit'é pa obra den nos tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Filipensnan dos, 13. I pa terminá e bon obra ku e a kuminsá, Filipensnan unu, seis. Pasobra Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo hasi segun su boluntat. Pasobra mi tin sigur di esaki, ku esun ku a kuminsá un bon obra den boso lo perfekshon'é te na e dia di Kristu Hesus. Sin fe, ta posibel pa nos sinti derota hasta promé ku nos kuminsá pasobra nos ta enfoká mas riba nos mes ku riba dje. Manera Hesus ta bisa, Esaki ta e obra di Dios, pa boso kere den esun ku E a manda. Juan seis, 29. Hesus a kontestá i a bisa, Esaki ta e obra di Dios, pa boso kere den esun ku El a manda. Santiago Manera nos lo mira, ta yuda nos komprondé e bèrdat spiritual komportante aki.